Ơ ƀing adơi ayŏng adơi amai kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi Khua tal năm amăng thun đăo. Kâo pơđok tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Luka čih, črăn 6, glông 17, glông 20 truh 26 tui anai. Laih trŭn tŏm gơñu, Yêsu Khua dŏ ƀơi sa anih lŏn dưm dơ̆. Hmâo sa khul lu ƀing juăt tui, tŏm lu ƀing ană plơi pla tơkĕt tơkeng mơ̆ng Yuđê, Yêrusalem, mơ̆ng hang ia gah Tir hăng Sidôn. Angak mơta lăng ƀing juăt tui, Yêsu Khua laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing gih rin ƀun, yua kơ dêh čar pơtao adai kơ ƀing gih yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih rơpa mơhao tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih ƀing pô hia tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra tlao hơ̆k. Mơyŭn mơak kơ ƀing gih lơm arăng areh kơ ƀing gih, lơm gơñu pơđuaĭ ƀing gih, hơtŏm kơ ƀing gih, sut hĭ anăn ƀing gih kar anŏ sat tơbiă, yua kơ Ană Mơnuih. Mơak bĕ lơm hrơi anŭn, hơ̆k dơ̆k bĕ, yua kơ anai anŏ pơpŭ, pơƀuh, pơpŭ brơi kơ ƀing gih prŏng biă ƀơi adai. Kơyua dah tui anŭn mơ̆n, prin tha gơñu ngă hiăp kơ ƀing pô ba hiăp adai. Samơ̆ abaih ƀing gih ƀing pơdrŏng, yua kơ ƀing gih hmâo anŏ alum. Abaih ƀing gih ƀing pô trơi tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra rơmon rơpa. Abaih ƀing gih ƀing pô tlao hơ̆k tŭ tă anai, yua kơ ƀing gih amra kơŭ hăng hia. Abaih ƀing gih lơm abih bang mơnuih laĭ hiam kơ ƀing gih, yua kơ tui anŭn mơ̆n prin tha ƀing gih gơñu ngă laih hăng ƀing pô ba hiăp ƀlŏr. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi ayŏng adơi amai khăp, ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp Luka čih glaĭ amăng črăn 6 truh pơ glông 17, mơ̆ng 20 truh 26. Bruă Yêsu Khua ñu pơtô kiăng ta thâo čơkă tŭ tơlơi mơyŭn mơak sĭt nik, tơlơi mơyŭn mơak mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng Khua Yang ñu brơi kơ ta. Anŭn ta ƀuh tơlơi mơyŭn mơak kơ ƀing rin, ƀing tơnap, samơ̆ ñu hmâo pran gưt hăng thâo tơki kơnang kơ Khua Yang Adai, kơ Khua Yêsu, jing ñu hmâo tơlơi mơyŭn mơak pơ anăp anai. Sĭt amăng glông ñu laĭ: Mơyŭn mơak kơ ƀing gih ƀing rin. Ƀing rin anai jing kah ƀing rin, rin kơ tơlơi soi huă ñăm ƀơ̆ng, rin amăng gơnam tam. Hăng rin kơ tơlơi pran gưt amăng dang dê ča jing dŏ hơdip ƀơi rŏng lŏn tơnah anai. Samơ̆ dah ta mơnuih ta, ƀing ta thâo gưt, ƀing ta tui Khua Yang Adai, ta thâo gưt, thâo pơmĭn kơ bruă Yêsu Khua ñu pơtô, thâo djă pioh dŭm tơlơi mơyŭn mơak Yêsu Khua ñu pơtô anai. Anăp anai, amăng anŏ ta pran dŏ tŏm Khua Yang Adai, pơ dêh čar pơtao Adai, ta hmâo tơlơi mơak klă, mơyŭn mơak nanao. Hăng amăng tơlơi mơyŭn mơak anai, pă tơlơi mơyŭn mơak anai, tui ta ƀuh, jing ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta thâo hmâo tơlơi tơki kơnang kơ Khua Yêsu Khua. Hăng brơi kơ ta djă kơjăp dŭm tơlơi Khua Yêsu Khua ñu pơtô amăng tơlơi mơyŭn mơak anai, đah ta čơkă mă. Ta ƀu djơ̆ ta amăng tơlơi ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta tơki kơnang kơ bruă ta huĭ ƀơ̆ng huă kiăng kơ prăk kăk, hmâo pơdrŏng sah, huă trơi, trơi pơđao yom mơak, tih blai jing bruă anŭn jing hmâo djơ̆ tơlơi mơyŭn mơak ôh, biă mă ôh, samơ̆ tơlơi mơyŭn mơak biă mă. Ta thâo tơki kơnang kơ Khua Yang Adai, ƀơi djŏp ta, djŏp tơlơi ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Ta anăm ngă ôh, jing kơ nia kơ prăk kăk kơ krông ngăn. Anŭn ta phrâo djă pioh dŭm tơlơi Khua pơtô brơi kơ mơyŭn mơak anai. Amăng ta ăt weh ataih mơ̆ng tơlơi Khua ñu laĭ kơ bruă tơlăp tơnŏng, bruă amra hmâo tơlăp tơnŏng. Dah ta thâo ƀu thâo pơkra drơi jăn ta, dah ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, ta sa jing ding hơdip tui kiăng mơak, tơlơi hơdip mơak klă mơ̆ng lŏn tơnah anai. Tơlơi pơđao yom mơak kơ bruă mơ̆ng lŏn tơnah anai, dah ta ƀu thâo weh ataih. Mơ̆ng bruă anŏ amra truh tơlơi tơnap Yêsu Khua ñu laĭ laih. Amăng tơm anŏ bruă anŏ, anŏ tơlap rin tơlap anŭn. Ta brơi mra wih ataih, anŭn ta dưi anŏ, ta dưi mŭt amăng dŏ tơm Yêsu Khua amăng dêh čar pơtao Adai. Anŭn tơm bruă anŭn ta mă ta rơkâo Khua Yang Yêsu brơi kơ ta hmâo tơlơi tiăng dêh ta hơdip ƀơi lŏn tơnah anai, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi gưt sĭt nik, tơlơi ñu, tơlơi Khua ñu pơtă pơtăn. Hăng thâo wih ataih, thâo pơkra drơi jăn pran jua ta đah wih ataih mơ̆ng tơlơi soh sat, tơlơi răm ƀăm. Anŭn tơm bruă anŭn kâo pơhmư̆ hăng pơpha brơi tơlơi ta mĭn amăng bruă tơlơi mơak klă tui ơi Luka anai. Anŭn kâo pơčih tơm anŭn.